sa minimum health protocols, sirin sa paggamit ng face mask, face shield, body temperature as in social distancing. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nagiging areglado na ang bulos kan trafiko sa sentro kan Daraga Albay dahil sa presensya ng kadako na miyembros kan Public Safety Office na iyo nagmamanihar sa sitwasyon tanganin ay magkaiwaning problema. Sinabi ni PSO Chief Rene Portillo na talagang pinawagas ninda ang mga PSO sa mga mayor na tinampo, tanganing masiguro na dainin magsuhay sa mga regulasyones kan bulos din trafiko. Mas nagiging mahigpit sinda, lalo na tapirming matawo ang banwaan dahilan sa panahon kan holiday season. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Dahil minahuraw ang pagbulos ng tabang kan opisina ni Albay Study Representative Joey Salceda sa tawag kan patakot kan COVID-19 siringman, iba pang mga problemang pigampang ngunyan na panahon. Ini may kinaraman sa rice assistance sa mga maigos na frontliners kang Kamaligalbay na dahil kapagalan na nagbabantay sa karahayan kan sa indang komunidad kontra sa COVID-19 asin epekto kan pagrapado kan magkakasunod na bagyo. Ini simpleng tabang bilang pagmidbid sa mga opisyales kang barangay na nanindugan na sinpadagos na nagigibo kan sa indang responsibilidad bilang local frontliners. Asin na bagay susugman sa tabang kan food aid project kan J International asin Rise Against Hunger Philippines. Ini nangyari man sa Legazpi City asin Banwaan na sakop kan segundo distrito. Ang baretang ini hatod sa Indokan. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinaliwanag kan DOH Regional Office 5 na sa apat na mga personang naputukan sa pagsabat sa Pasko, tulo kaini ang nasuluan alagad daiman kaipuhan nin amputation, mantang saro ang tinamaan sa mata. Silang sinabi na saro ang tinamaan sa tuong kamot, walang kamot. Saro ang tinamaan sa mata, mantang saro man ang tinamaan sa tikhab. Sa ibong nalado, sinabi kan DOH na ang mga ginamit kan mga biktima, yung 5-star, improvised cannon asin quitis. Mientras tanto, padagos man giraray ang patanid kan DOH na iwasan ang papotok tanganing dai madiskwido. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tawag pa ako sa mga bareta. Sa bareta sa Labdo Nacional. Dahil pa nagkakaresibin ng bakuna si Presidente Rodrigo Duterte kontra sa COVID-19. Sigung kay Presidential Security Group o PSG Commander Brigadier General Jesus Durante III, napigalat pa kang Presidente ang perpektong bakuna ang pagpapabakuna kang PSG personnel sigung kay Durante parte kan sa misyon na masiguro ang proteksyon kang Presidente kontra sa coronavirus. Siniguro sa naninda na ang mga PSG members yung bako patakot sa salud asing kaligtasan kang presidente. Ito ang sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na wala siyang ideya kung nabakunahan ang presidente kontra sa COVID-19 pero pwedeng pigalat sa nakaini ang bakuna gikan sa China asin Russia. Magiramduman na ibinulgar ni Presidente Duterte na may nagkapir ang miyembro kang PSG na nabakunahan na kontra sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Day Manilay na nagbabawal sa pag-inom nin bulong o bakuna na bako rehistrado sa Food and Drug Administration. Ini ang rason ni Senate President Vicente Soto III may kinaraman sa anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte na may mga soldados nang nabakunahan ng proteksyon kontra sa COVID-19. Dagdag pa niya, dabako man ang gobyerno ang naghagad o nagbayad para sa mga bakuna asin sigurado siya na libre ang mga ini. Pahayag pa niya sa mga nagbabatikos na may diretso sindang magreklamo sigun kay Soto kung ang mga bakuna binayadan gamit ang fundo kanasyon. Sigun pa kay Soto,
Dapat na sa mga nanlibre ni mga bakuna magreklamo, as in sinabi niyang dainin binayular na lay maski da ipaaprobado kan FDA ang mga bakuna. Sinabi pa kaini na kung kakasuhan ang mga nagpabakuna, dapat kasuhan man ang mga nag-iinom nin herbal medicines as inipapangbulong na bako o rehistrado sa FDA. Nagpatanid ang Food and Drug Administration na FDA kontra sa mga bako autorisadong bakuna kontra sa COVID-19. May nakalapanan siya na may nagkapirang individual na nakaresibin ng COVID-19 vaccine. Base sa pinaluwas na pahayag, sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na sa kudngon niyan, dahil pampigluluwas na emergency use authorization sa anong man na bakuna kontra sa nakakaulakit na helang. Katakod kayo ni sinabi kanayan siya na maigot na pinagbabawal ang pag-manufacture, importation, exportation, sale, offering for sale, distribution, transfer, non-consumer use, promotion, advertisement o sponsorship niya naman na bako autorisadong bakuna. Magkikipag-koordinar ang FDA sa mga ensya ng gobyerno para matawan ng magkakanig mong aksyon ang mga nagbayular digdi. Sisiguraduhon man kan FDA na solamente ang mga bakuna sana na mapasar sa standards ang magiging available sa publiko. Mientras tanto, pigbe-verifikar na kan Department of Health ang report kaya magsasabing pagpapabakuna kontra sa COVID-19 ka nagkapirang mga soldado sa sinsibilyan sa nasyon. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nasa ngunyan nangangala pasindanin mga impormasyon may kinaraman sa nasambit na aktibidad na enot ng sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte. Katakod kay ni sa giraren ni tinawan nindo ni Vergere na day pang ipinapaluwas ng Authorization and Food and Drug Administration sa anuman na bakuna kontra COVID-19 para mapuna ng magamit sa Pilipinas. Sigun pa kay Vergere, sa inapaman giraray pigahalat ang isusumiter na aplikasyon kan mang iba-ibang manufacturers nin bakuna kontra COVID-19. Enot ng sinakyara kan FDA, nasa tulong tyendahan sa Binondo, Manila, asin Makati, dahil sa pagpapabakal nin mga bako otorisadong bakuna kontra COVID-19. Piglinaw ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Devil Sinas na nagkapirang miyembro sa nakan gabinete asin soldado sa nagpatudok ng COVID-19 vaccine asin wala pa salado kang pulisya. Sigun kay Sinas, wala pa siyang naresibing report na may mga miyembro kang PNP na nagresibi na kan doses ng COVID-19 vaccine. Wala pa man ang direktiba na kaipuhan ng magpabakuna ang mga pulis. Sa pagkaisisa na ni Sinas, ang mga pulis iyo ang kaibanan sa mga ipaprioridad sa vaccination lalo na tasinda nagbabantay sa pagkondukta ng mass immunization. Padagos ang saindang koordinasyon sa Food and Drug Administration FDA para lapagon asin bukudon ang mga tawong nagpapabakal asin nagpapatudok ng COVID-19 vaccine. Enot nang kinumpirmar ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Cirilito Subihana na may nagkapirang soldados na nakaresibinin bakuna kontra sa COVID-19 vaccine. Mientras tanto, day panababakunahan si Vice Presidente Leni Robredo kontra sa COVID-19. Inan kasimbagan kan Office of the Vice President, kasunod kan report na may nagkapirang government officials sin military men ang nabakunahan na laban sa COVID-19. Sigun kay Attorney Barry Gutierrez, ang tagapagtaram kan Vice Presidente, na wala pang pigigibong vaccination sa Vice Presidente o wala pang nagtatangro para gibuhon ini. Magigirumduman na ibinulgar ni Presidente Rodrigo Duterte na may nagkapirang soldados na nakaresibe nin doses kan Sinopharm vaccine kan China na day na aprobaran kan Food and Drug Administration. Mabalik kami sa iba pang Bareta. Makalis po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917 853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa
isa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Antivola. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna S.J. Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna S.J. Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak, pero ngunyan, nagdagol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadugli na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli ta mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpapatok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department. Sa mga namumutan kong konstituentes kan Tercero Distrito kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya, ngunya nakapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursige asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati, nin kapaskuhan, asin manigong bagong taon sa gabos. DCGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7.
Tawag padagaw sa mga Bareta, alas 7, dapat nang magpautob ng travel ban ng gobyerno sa gabos na biyero na gikan sa United Kingdom. Ilan sinabi ni Health Advocate Dr. Anthony Liachon kasunod kang paglakop kang bagong variant ni Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Kinwestiyon ni Liachon si Health Secretary Francisco Duque III kung ano pang klaseng transmission ang pigalat kini bago ibusulan mas makusog kasi maiwas na travel ban. Sinabi ni Liachon na kay Puan Arugon ang ginibo kan Japan na marikas ang pag-aksyon sa pasarado kanse ng borders dahil sa igwa ng transmission ng bagong variant sa UK asin iba pang mga nasyon. Magayon na Bareta man ang sinabi kan BioNTech na ng bakuna kayang labanan ang bagong variant kang COVID-19 alagad problema pa manggiraray ini sa mga nasyon na wala pang bakuna kontra COVID-19 araw na sanakan Pilipinas. Gusto kan gobyerno probinsyal kan Sulu na suspenderon na ang pagbalik sa nasyon kan mga Pilipino gikan sa Masaba, Malaysia. Ini matapos sa mairehistro sa nasambit na teritoryo ang bagong variant kan COVID-19. Sigun kay Sulu Governor Abu Sukur Tan, na ini ang rason kaya naghahagad sila rin tabang sa national government, partikular na sa Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases. Sigun kay Tan, sa napigahagad sa gobyerno na makipagkoordinar sa Malaysian government para mientras unang suspenderon ang repatriation kan mga undocumented na Filipino sa Sabah. Apera digdi sinabi ni Tan na mahiwasin marahay ang kadagatan na sakop asin nakapalibot sa Sulu na haros minaabot na sa Sabah kaya na madidifisiran sindang bantayan ang border kaini. Base sa pinakahuring record, pikakarakulong nasa 300,000 sa god 500,000 na bako dokumentadong Pinoy ang nag-istar sa Sabah. Bago pang bablockmail ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte na dagos ng ibabasura ang Visiting Forces Agreement o VFA kundi tatawan kan Amerika nin bakuna kontra COVID-19 ang Pilipinas. Sigong kay Presidential Spokesperson Harry Roque na bigubusol sana kang Presidente ang Independent Foreign Policy kang Pilipinas na day pwedeng maging tuta o tagasunod ang nasyon sa si Isayman. Enot kini nagpatanid ang Presidente na mawawara na ang VFA pagday nakakuha ang Pilipinas nin bakuna sa Amerika. Tama man siguro sa iya ang pahayag kang Presidente na dapat na magtarabangan ang mga mag-aramigong nasyon kundi tatabangan kan Amerika ang Pilipinas. Sigong kay Roque, mas marahay man sa mga nasyon na pigtatawan na sa nanindaning bakuna maghalaog sa sarong VFA ang Amerika. Dahil man dapat ay cut-out ng vote kan Amerika ang pahayag ni Presidente Duterte dahil naging totoo sana ang hep-ekotibo sa estilo kan pagtaram. Tinawanin doon ni Senador Panfilo Lacson na may diplomatikong sistema sa paghagad din tabang sa Amerika para makabakalin bakuna laban sa COVID-19. Reaksyon ni Lacson sa patakot ni Presidente Rodrigo Duterte na i-renew ang Visiting Forces Agreement pag di ay nakapag-supply ang Amerika ninda ay mababa sa 20 milyon na COVID-19 vaccine. Sigun kay Lacson, pwede maghagad o makihuro ng Pilipinas sa Amerika na haloy ng kaalyado sa marhay na paagi para makakuha na nin bakuna para sa kaligtasan kan mga namamanuaan. Dagdag pa ni Lacson na ang garo pagpatakot o pag-blackmail sa US bako lalo na maging dalan para bumagsak kita sa pagbakalin bakuna gikan sa Chinese Pharmaceutical Company. Ipinagirumdum pa ni Lacson na makakakuha na kota ang Pilipinas din siya sa milyon na COVID-19 vaccine gikan sa Pfizer. Alagad na pornada dahil sa pagpalyar ni Health Secretary Francisco Duque III na maisumiter ang kinakaipuhan na mga dokumento. Sa Bareta niya to sa ibang nasyon, gadaan 7 katao matapos sa saraksakon sa northeastern China. Sigon sa state-run Xinhua News Agency, naaresto na kang pulis ang suspect sa pananaksak alagad dahil pamaraman ano motibo kay ni sa krimen. Base man sa mga pahayag ka mga testigo sa krimen na bigla na sanang sinaraksak ang suspect ang mga nasa luwas kan eskwelahan sa Kaiyuan, Liaoning Province. Asin mayoriya sa mga biktima ay ang mga gurang na babae, madangan sa roman na pulis na pigsasabing enot na nagresponde kan mangyari ang insidente na biktima man. Bareta sa lado ning Karawat, totok sa pag-abot kan sa iyang pangaturugan, puntirya ni G-League newcomer Kai Soto na ma-draft sa National Basketball Association sa masunod na taon. Siyang sinabi na talagang kamauotan niya na siya ang maging primerong Pinoy na makalaog sa NBA. Idinagdag pa man ni Soto na poon kan siya makaduman sa Estados Unidos, dakulang hagyat ang inampang niya. Sinabi ni Soto na siya nagpapasalamat din marhay sa siyang nagpapasalamat nin marhay na siya maturuan ni veteran tactician Brian Shaw.
Siyang tinawanin doon na ginigibo niya ang gabos na siya mapili sa NBA dalang tadakula ining onra para sa siyang pamilya pati na sa Pilipinas na siya ang maging primerong tunay na dugong Pinoy na magkawat sa liga. Baretang ano? Nga paano? Aramon ta sa Baretang ano? Tulos na nag-aksyon ang mga otoridad sa Oregon matapos ang pigsasabing may nahiling na nagbabalaw-bagaw na cheetah sa sarong residential area Duman. Sigon sa Multnomah County Sheriff's Office na mag-report sa inda na sarong dakulang ikos ang nagbabalaw-bagaw sa Green Hills neighborhood sa Portland, Oregon. Dagdagan caller na sarong cheetah ang nahiling ka naglilimok-limok pero bako manining agresibo. Man kan magduman ang Deputy Sheriff sa Luara, tulos na nahiling ang pigsasabing cheetah. Ginamitan niya ini ng ninja skills para dit-dit na makarani sa iganting ikos. Kaya kan makarani siya sa ikos, nabigla siya kan maaraman na saro man sa napala na dakulang stuffed toy ini. Asin tama man ang description ng caller dahil garo talagang totoong cheetah ni stuffed toy pag iniling mo sa rayo. Di man binasok ng Deputy Sheriff ang caller na nag-impormar sa inda, lalo na't magdadara inin takot sa lugar kuning ka sa totoo man ang God na may cheetah na naglalakaw-lakaw. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Naiskandalo ang mga netizen ni Kylie Versosa sa pasabog na ladawan kaini sa Instagram gamit ang high-cut bathing suit o tanga. Ini sa rason na may nag-ilit daw kay Kylie na nailing ni Direk Edwin Peralta dahil ang tahalang kaunin marhay ang cut sa ampangan kanseng ginamit ang swimwear. Nariparo na sila gonin marhay ang sampang ni Kylie. Nailing pa nga din ni Direk. Nailing man ni Direk nin marhay sa ladawan ang kaseksihan ni Kylie. Sa ibong nalado, kadakol man giraray ang naghanga sa iya lalo na ang mga lalaki alaga day na kamong magiginibo dahil si Kylie kay Jake Cuenca na. Sa kamugtagang kang panahon, uya po ang pag-asa des Regional Forecasting Center. Pag-asa please come in. Hininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Dahil lang pa frontal system ang nakakapekto sa sirangang parte kang norte kang Luzon. Mantang trap naman kang low pressure area na nasa luwas kang par ang nakakapekto sa Mindanao. Di sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sundo sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran, dulot kang mga localized thunderstorm. Ang duros ay moderato sundo sa Makusog, nahali sa Sorserangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging moderato sundo sa Maalon. Tinatayang agwat ng temperatura tigilauman sa antas poon 25 sundo 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 6 ng pagkaga. Asin masulno patya na alas 5:28 ng pagkahapon. Ini sa Malvin Almohela kang Pag-asa, DOS, Ligas. Sa Bareta nga to sa salud. Pag naputukan niya na Pasko asin bagong taon, tulos na magduman sa mga health center asin magpabakuna kontra tetano. Ilan abiso ka mga health experts sa Department of Health. Yan ang sinabi na dahil ni pagbaliwalaon, mas kigura numan ini kasadit. Tandaan, iwasan ang paputok na scary para sa bagong taon ay carry. Yan po ang kabiluang asuyang pang alas 7 mga Bareta, pinipansin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangalan po ng News Director Edwin Peralta, Bunjing Tanay, Salado Technical, kami po sa mga naging tagapagbareta. Ako si Antivola. Ako po si Mardila Daing Iba. Thank you and God bless. Ang hapot masunod na with BP Henry. Makalis lang gani. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapot masunod na pagkalipas lang kaini.